Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, khăp jing mơnit anai kơmơi blung biă kơ tơlơi yet lĕ, ruă ruê, kơnuk kơna Yuan hăng Campuchia wa ñu. Kơ tơlơi rŭng yua kơ tơlơi guai. Laih dơ̆ng hăng Lào. Yua anŭn anai lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña, kơ bruă Yuan anai lĕ ñu Campuchia kiăng mă kơ lĕ. Anŭn anih ñu yap Sài Gòn, wơ̆t kơ anih ñu yap Phú Quốc, anai ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆. Anŭn anai kiăng tơlơi tơ ih tơña ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn mơnit anai kơmơi hmâo tôm dŏ ayŏng adơi kơmơi anai, hăng tơlơi tlaih čun, tơlơi ră tơlơi, brơi tơ ih thâo klă, yua dah abih bang bruă, arăng mă bruă lĕ arăng kiăng tơlơi phiăn anai. Tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi hrăm ar, mơ̆ng tơlơi ñu yap bản đồ Jrai tơlơi hla kak anai. Thế giới anai arăng chấp nhận mơ̆ng rơnŭk đưm dih. Yua dah mơnuih ta lĕ ta thâo laih, tui Cộng sản Việt Nam lĕ ñu thâo mơdĕč ñu dih. Ƀrư̆ hrŭn ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơ ñu mơtrut ñu, kơ ñu yap guai anŭn lĕ kŭt mŏk anŭn. Tui rơnŭk thŭn 2004, ta ƀuh laih sang Pơsi anai suă kŭt mŏk anŭn lĕ, ñu yap sang Pơsi soh mơ̆n. Yua hmâo thông qua luật quốc tế. Anŭn tơlơi anai anai wa ñu, tui ih ƀuh hơdră tui Campuchia. Ta ƀuh laih lu, lu čar, kơ ñu mơ̆k miu miu kĕ, mơ̆ng tơlơi čar Trung Quốc jĭt jai. Samơ̆ truh ră anai lĕ, ñu ƀuh lĕ, lŏn čar ñu ƀu đăp năng ôh. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ jing čar ñu anŭn thâp sơbia anŭn lĕ jing tui gah čar Thái mă anai yơh. Arăng pơpă kơ lĕ guai. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, klâo ƀôn sang ih tơña, tơdah tui mơ̆ kơ mă kơ lĕ ƀơi lŏn Sài Gòn, Yuan anai lŏn Sài Gòn ñu lu laih mơnuih Yuan. Tơdah tui biă, hiư̆m pă lĕ mơnuih Yuan ƀơi dŏ anih Sài Gòn anŭn. Anŭn, mơ̆ng anai, bơni abih bang met wa, kâo brơi wa ñu anai tlaih čun, brơi ruă ruê, brơi ih thâo hơdră anai. Snăn, drei ƀuh klei anăn snei wa ñu. Drei ƀuh hŏ. Teo sĕ si lač ti luật quốc tế ti jih yơh arăng ngă. Kyua dah arăng mâo ñu pia hră lăn arăng laih anai yơh. Arăng mâo dŏ, sĕ si dơ̆ng mơ̆ng ênuk thŭn mơ̆ng anai đưm lah. Ênuk Prăng dih, arăng mâo, ênuk Mi, arăng mâo. Anôk anăn jing anôk arăng. Anôk arăng, anôk Kur anăn tăm jing. Wa yơh. Ƀă, ƀiădah lĕ jing Kur lač kơ ih, Kur blah ih mâo dưi ôh. Ƀiădah djŏ Kur ôh lač jing phung Liên Hiệp Quốc lač, phung Mi, phung Prăng lač. Leh phung anăn mơ̆ nao blah. Dưi, si mâo dưi. Ih ƀuh yơh. Kyua dah arăng công nhận lăn ñu arăng brei ih wĭt. Ƀiădah dah ih mâo brei ôh djiê ih chịu arăng nao blah. Snăn lah. Anăn jing drei ƀuh lă lŭng mơ̆ ih. Sĕ lač kơ arăng ih tuh ih pô triệu leh ƀơi anăn ƀiădah ih lŏ nao sua. Ya ngă. Mâo sĕ si Yuăn lač cái sự giật dây từ bên ngoài. Từ bên ngoài ñu thâo leh jing ñu ƀuh klei dưi ñu, anăn ñu ngă ih. Anăn yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ mĭn pô lah dưi. Si lĕ mâo dưi lĕ, lăn arăng dưi yơh, ih mâo dưi dôk ôh. Ƀiădah tơdah ih dôk lĕ, ih dưới quyền điều hành kơ arăng. Dưới, sĕ si ih ti gŭ klei dưi arăng. Sĕ si brei anai Kosovo anai. Phung Serbia čang dôk kơ anăn dưi. Ƀiădah lĕ, biển số ih dah ih lĕ. Ih ngă biển số dŏ mơnuih Albania. Ih anôk anăn arăng yap Albania, arăng mâo yap ih mơnuih Serbia ôh. Tơdah ih mâo čang dôk anăn, anăn brei ih wĭt ti čar ih Serbia dih. Anăn msĕ anăn wĭt Hà Nội dih. Tơdah ih dôk tinăn lĕ jing dưới quyền điều hành kơ Kosovo. Tổng thống dŏ Rugova anăn. Jing mơnuih arăng. Snăn lah. Dưi. Ƀiădah ih čang lông, lông ih. Arăng lač mơ̆. Ñu mă cảnh sát dŏ Albania, dŏ phung tỉnh Kosovo anăn tăm. Si ngă, tlâo čô ñu mă. Ñu mă ñu čang blah tăm ñu mĭn. Leh, Nga dŏ Trung Quốc ba pă boh Boeing phao ñu nao ba. Phao djăp loại phao tăm ñu brei blah ñu. Ƀiădah lĕ arăng lač kơ ñu lĕ dŏ anai brei ih tuân theo dŏ luật tỉnh Kosovo. Anôk anai lĕ lăn Kosovo, djŏ lăn ih ôh. Tơdah ih čang dôk ih dôk hăng tơlơi dŏ Việt Nam. Tơgŭ klei dưi Kosovo, Albania. Jing ană plei pah pah, jing ană plei gah arăng tăm jing kơ. Tơdah jing mơnuih arăng yơh. Ih quyền điều hành kơ arăng yơh. Ih gưt dŏ luật arăng yơh. Ană ƀôn sang arăng yơh. Ană ƀôn sang arăng yơh. Sĕ Đêga ti čar Mi ih mâo luật ôh. Luật arăng yơh. Ƀiădah ih čang lông, ih čang ngă, ih ngă lĕ. Arăng lač lĕ. Dah ih ngă kơ hmei tơ anai. Jing ih ngă kơ tỉnh Kosovo, ih mă lĕ cảnh sát ñu. Hmei srăng kích hoạt hiệp ước điều 5, hmei srăng blah ih, hmei hơn ba mươi mấy nước, srăng tấn công một nước, ih dlăng dih hmei blah lĕ liên bang Nam Tư. Lĕ ih čang blah srăng, mâo čong blŏ, blŏ čong. Anăn lĕ. Snăn mơ̆ anai, tơdah arăng mkra dih lăn Campuchia anai Yuăn ñu wĭt. Ƀiădah tơdah ñu kâo klei pap, ñu mâo mâo klei wĭt, ôh, ñu dôk kơ anăn hmei lu mlâo sai anai dih lui hmei chịu thuế, chịu anăn djăp lŏ dô. Dlăng ñu lĕ jing Hun Sen yơh, Kur yơh, tơ mâo Sam Rainsy yơh dlăng. Ñu dŏ kơ anŭn yơh, arăng cho phép. Jing mơnuih Campuchia, jing. Mơnuih Campuchia anai yơh. Quốc tịch Campuchia mơ̆n. Quốc tịch Campuchia, dŏ Campuchia, jing biển số Campuchia, djăm dŏ jing lŏn Campuchia anŭn. Anŭn yơh, yơh. Hă. Anŭn jing, tơdah ñu tuân theo, tơdah ñu gưt tơlơi anŭn jing arăng lui snăn. Tơdah ñu ƀu gưt brơi ñu wĭt. Tơdah ñu ƀu wĭt anŭn ñu ngă tăng lĕ arăng blah blŏk. Hă. Anŭn rĭ ƀuh điêt mơ̆ jing prŏng, ih dlăng mơ̆ dưi mơ̆ jing dưi, ih ksiêm mơ̆ dưi, dưi yơh. Ih mơ̆ ksiêm mơ̆ lĕ, ih dlăng mơ̆ tơdăp lă lĕ dưi Yuan, Yuan. Hàng triệu tăm yơh. Ƀô̆ tih anai. Bơ Kur gơ̆ ƀiă. Blah lĕ dưi Yuan mơ̆, lĕ tơlơi vũ khí dŏ anai dih dưi Yuan ƀiă dah ih nao luật pháp quốc tế. Quốc tế. Ih mơ̆ mâo tơlơi dưi ôh. Ih mơ̆ mâo tơlơi dưi điêt ôh. Tơdah ih mơ̆ gưt cộng đồng quốc tế ñu srăng kơ lăp ih. Anŭn snăn lah. Anŭn yơh, drơi ƀuh jing ñu mâo tơlơi dưi, Kur dưi kơ ƀuh snăn. Ví dụ, lŏn dŏ ih laĭ Pra Vihiên anai yơh. Kur anŭn jing hrơi anai Thái dŏ. Thái dŏ. Dŏ anŭn lĕ, ka ƀing ngă ih djai ôh, ka ƀing phat kơđi ôh. Jing dŏ ih jai mơ̆n anŭn. Anŭn yơh. Sĭt kơ pia dŏ ih jai dơ̆ng mơ̆ hiệp ước đưm dih. Năm dŏ, ñu pia 890 dih, 870, 80 dih lĕ, anŏ anŭn lĕ, anŏ Kur tăm yơh. Kur gơ̆ jing. Prăng ƀing anŭn lĕ dŏ Kur. Lĕ dih ñu ƀu blah thŭn năm dŏ 90, năm 88, 90 lĕ, năm 2000 lĕ, anŏ anŭn mơ̆ 2007 anŏ anŭn. Jing phat kơđi lač ăt dưi găl nao Kur yơh jing. Anŏ anŭn anŏ Kur. Anŭn. Yua anŏ Thái ôh. Snăn yua dŏng Thái, dŏng Kur anŭn dŏng. Anŭn yơh. Yua dŏng Thái ôh, yua dŏng Kur ôh jing, yua dŏ Kur lŏn Kur. Quốc tế arăng công nhận. Hlŏng kơ hrơi anai mơsĕ mơ̆ anŭn jing Kur ñu mơ̆ mâo tơlơi gưt ôh. Kơ yua lŏn ngôi đền Pra Vihiên lĕ ñu tui hloi hŏ čư̆ dŏng rek anŭn. Čư̆ ană ngŏ lŏn dŏ ih lan anŭn lĕ, ih lan Thái anŭn jing lĕ. Dŏ ană ngŏ ih lan čư̆ dih jing anŭn lah. Čư̆ lĕ ñu blung snei ñu mŭt tĭng kơ lŏn Thái pơ gơyŭ. Ƀiădah lĕ lŏn ih lan Thái lĕ mơ̆ thâo lĕ čŭk ôh, dŏ hŏ čư̆ anŭn. Dah čŭk anŭn jing yŭ čư̆ anŭn kơ djŏ. Pơ ñu čŭk ngŏ čư̆ dih jing ih lan ih rô đôč. Jing gao jing. Čŭk ih gao nông lŏn Thái kơ mơ̆ lŏn nao jing. Čŭk ih gao nông lŏn Kur păm ñai. Ih lan Thái lĕ ană ngŏ, čư̆ dŏng rek lĕ ană yŭ. Anŭn jing Thái ñu čang mă ñu lĕ lŏn ñu. Yơh. Ƀiădah lĕ về mặt quốc tế lĕ dŏ bản đồ thế giới lĕ mơ̆ djŏ lŏn phung Thái ôh. Kơ yua dah lŏn anŭn lĕ ñu dŏ tĭng kơ yŭ. Dŏ lŏn, dŏ čư̆ dŏng rek. Ñu dŏ tĭng kơ yŭ kơnông kơ lŏn Thái. Ƀiădah lĕ jing ih lan Thái rô lĕ jing ngŏ ih lan anŭn ngŏ čư̆ anŭn. Snăn lah. Anŭn jing. Anŭn ñu čang mă. Anŭn tơdah tơlơi blah lĕ, drơi ƀuh, tạm thời hrơi anai anŭn jing dưi Thái lĕ. Thái. Ƀiădah lĕ Kur hrơi anai Kur kăn gưt mơ̆n. Kăn gưt. Hun Sen nao kâo kơ Khač, Khač ba dua boh tàu sân bay. Phao djŏp loại tăm yơh. Anŭn drơi kăp lăng, anŭn jing lĕ Thái dŏ mơ̆ huĭ huĭ mơ̆n. Kơ yua dah Mi đru lĕ, ñu mâo năk Mi đru, Mi đru snei. Drơi ƀuh lĕ, dah khua đăp, drơi khua hlâo, drơi ƀuh ñu. Ñu mâo tơlơi kơnang prŏng. Jing khua hrơi anai lĕ, tơdah hlơi čar ƀu blah ñu laĭ kơ hlâo lĕ. Kơ yua dah khua anai lĕ jing dah drơi ksiêm khua kinh tế. Ñu laĭ hlơi čar ƀu blah, hlơi iâu kâo, hlơi đồng minh kâo. Jing lĕ, ñu đru, ƀiădah ih brơi prăk đăp kơ hlâo kơ nao. Dah mơ̆ brơi kơ nao ih hlâo djai yơh, ih ƀuh yơh ană. Snăn lah, lĕ anŭn lĕ ñu blŭ lĕ, ñu blŭ snei, ñu blŭ kơpă đei jing. Tơdah ñu laĭ, ih mơ̆ chịu nộp kinh phí ƀuh ñu laĭ kơ Liên minh châu Âu ƀuh yơh. Phung NATO anai. Ih mơ̆ đóng ôh 2%, ñu laĭ lĕ kâo srăng kích hoạt Nga, brơi tấn công ih. Sa, dua lĕ, leh đóng 2%, djŏp leh khua mơ̆ đóng leh, lŏ đóng 5% tơ, lŏ đóng mơ̆, huĭ jing ană snăn. Yua hĭ mơ̆ tơlơi ñu jing. Ƀiădah ƀơi ih blŭ tơ anăp đồng minh ih, ih blŭ tơ anăp roh ih jing lĕ arăng thâo yơh tơlơi blŭ tơlơi mĭn ih ƀuh yơh. Jing kơpă hĭ đei, găl hĭ đei, dah hĭ đei. Ih ngă hăng tơlơi mơneč mơ̆ ñu. Kơ ñu djŏ anăm brơi arăng thâo ôh. Dơ̆ng mơ̆n anai jing arăng kăn huĭ lĕ mơ̆ kơ ih arăng ƀuh leh. Ană snăn lah. Jing ih dah leh jing dŏ ih čang klă mơneč leh. Arăng huĭ mơneč sơăi, ih ngă hăng tơlơi găm sơăi. Wơ̆t tơdah ih mơ̆ đru ih ngă mơneč mơ̆ ñu djŏ. Anăm brơi arăng ƀuh. Ñu iâu krep, iâu krep ñu thâo leh anŭn. Ih ƀuh yơh. Tơlah sĭt ih laĭ snăn jing arăng ƀuh ih dah đei. Arăng mơ̆ mâo tơlơi huĭ kơ ih, arăng kăn đing kơ ih lĕ mơ̆ jing arăng thâo yơh jing tơlơi mĭn ih ană snăn lah. Anŭn či jing đồng minh ih. Đồng minh ih jing blah mơ̆ mâo anŏ kơnang ôh. Leh anŭn tơdah arăng ngă kơ ih ñu kăn ană đru lĕ mơ̆ ñu ƀuh lĕ mơ̆ jing ană snăn. Ñu đru mơ̆ mâo tơlơi mơak ôh. Ñu đru mơ̆ mâo tơlơi mơak ôh jing lĕ. Ih laĭ ih hlâo leh jing ană snăn. Anŭn jing khua khăm thâo. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơ̆ hrơi anai kâo yơh lĕ ƀiă kơ tơlơi sĕ si ai Trump ñu khăt dŏ nhân viên ñu anŭn lah. Nhân viên ñu anŭn. 750.000 người. Snăn hrơi anai truh kơ hrơi 15 hrơi anai leh. Nửa tháng rồi. Čar Mi mơ̆ mâo prăk ôh. Kơyuadah ñu pia ngân sách dŏ, tỉ ngân khố dŏ. Đảng Dân Chủ ñu mâo giải ngân, ñu mâo brơi prăk nao lĕ kơ kơnuk kơna. Hlăm dua đảng tơ ñu lĕ, jing lĕ mâo mâo thống nhất ôh. Jing prăk anŭn mơ̆ tui mă. Anŭn jing ai Trump kăn thâo jing lĕ. Ih ƀuh yơh. Kơyuadah ih ngă ih gao năng tơi ñu lĕ. Ih khăt 750.000 người jing lĕ. Ñu laĭ lĕ cơn địa chấn jing sĕ ñu laĭ anŭn ai Trump ñu blŭ anŭn tơ ƀuh kăn đei jăk lĕ. Đảng Cộng hòa ñu dŏ, sĕ si Dân Chủ ñu laĭ. Jing khua hưn. Ih đei laĭ. Ñu mưč kơ. Ñu mưč yơh, ñu mưč ai Trump jing khăp lu đei. Tơl đến nỗi ea lip kăn lŏ thâo lĕ mơ̆. Ñu đei mâo khí tượng thủy văn mâo mâo pô lŏ gak ôh. Khăt jih lĕ, luč jih lĕ mâo mâo sĕ si dŏ thời bao cấp sĭ đei. Dliê mrơ̆ng mâo mâo pô dlăng, động đất mâo mâo pô nghiên cứu. Kơ jih lĕ yơh jing. Mơnuih găn kơ păn kơ nao anŭn ea tăm kơ mâo thâo. Tích tắc trong vòng 20 phút ea đi 12 mét, mă jih 750.000 người. Pap ñai, yơh lĕ 750.000 người. 700 người, 750 người. Ea lip jih jih, klei điện tloh anŭn nah. Anai mâo si ngă mâo Biden ñu laĭ. Nah, anŭn rơ̆ ƀuh Biden kơ. Ih ƀuh yơh. Bơ arăng laĭ, yơh ih khăt nhân viên liên bang mâo pŭk xiêm, mâo ñu laĭ, mâo kông dŏ anŭn. Lĕ hãng hàng không dŏ không lưu Mi hrơi anai mơsĕ anŭn mơ̆. Ách tắc dŏ không lưu anŭn dŏ sĕ si dŏ chuyến bay dơ̆ng mơ̆ng čar Việt Nam, tơ̆ng mơ̆ng nao tơ čar Mi, mơ̆ng Mi nao tơ čar Việt Nam, nao čar Nhật. 3.000 chuyến bay hủy. Jing mâo mâo pô lŏ kiểm tra dŏ không lưu anŭn. Ih đei phiơr anai trŭn, ih đei phiơr đĭ. Đei phiơr anai đĭ trŭn. Đei phiơr anai đĭ, anai đĭ trŭn. Đei phiơr anai trŭn, đĭ đĭ, anŭn lah. Blip, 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 nao sĕ rơnah kơnong, anai đĭ, anai trŭn, anai đĭ. Tích tắc đôč, 5 phút đôč, 3 phút đôč. Tơdah ih mâo mâo ngă snăn ñu tlă kơ găp tăm. Nah. Hlơi pô lŏ tĭng kơ ih khăt jih lĕ. Khăt hĭ ƀing gĕ krê đi jih. Khăt jih lĕ, mâo mâo 750.000 người. Anŭn yơh hrơi anai. Jing ñu pia chảy máu chất xám čar Mi, ƀuh yơh, anŭn snăn lah. Anŭn mơ̆, ih lĕ truh kơ čar Mi anai hŏ. Anŭn hrơi anai jing lŏ wĭt kơ Campuchia. Campuchia, ñu dưi mâo mă čar ñu. Čar mâo mâo djŏ, ñu pia dŏ, ñu ƀơ̆ng blah, Liên Hiệp Quốc ƀơ̆ng blah, quốc tế. Arăng srăng phat đĭ kơyuadah cộng sản, arăng ƀuh ƀai đei, khắt khe đei. Anŭn arăng srăng nao lah, anŭn dưi kơ ƀuh snăn ƀă ñu, tui anŭn. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih hmư̆ laih sa tơlơi yôm phăn ih. Kơ tơlơi yơh dlê mơtam mơtam hăng tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ arăng huĭ kơ ñu mơnuih lu, ƀôdah arăng huĭ kơ ñu kơ tơlơi kơtang ôh. Sua arăng yua anai lĕ hăng tơlơi găl, tơlơi phiăn, mơ̆ng hlak, hlak kah, mơ̆ng đưm đă hmâo, hmâo laih. Kơ tơlơi tŭm klŭm rĭm rŏn čar, ñu hmâo kơ tơlơi anai. Yua anŭn hơdră ră mă bruă anŭn ƀu djơ̆ yua hăng tơlơi hil nač ƀôdah gum pôl adih, gum pôl anai ôh. Pô tlah kơđi phŭn kơ čar. Ñu thâo, lŏn čar anai kơnơ̆ng, kơnơ̆ng anai tơƀơi, kơnơ̆ng anai tơƀơi. Anŭn ră mă bruă tơlơi găl. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang.